I ddysgu treiglo yn iawn, wrth gwrs, mae'n rhaid ymarfer llawer iawn. Sgwrsio, gwrando ar siaradwyr dibynadwy, a hefyd ddarllen, wrth gwrs, mae hynny'n ffordd dda o gyfarwyddo. Drochwn ni ar yr enghreifftiau sydd yn y testun, y rhai wedi rhifo a rhifolion rhifeinig. Enwau benywaidd unigol yn gyntaf yn dilyn y fannod. A berenn-mañ zo dwys. A berenn-mañ zo dwys. Mae'r beren yma yn felys. Dwys e a berenn-mañ. A dolfin zo lyn. Mae'r bwrdd bach yn llawn. A dolfin zo lyn. Lyn i'n dolfin. Y gad o zo amo. Mae'n y gader yma. Y gad o zo amo. Amo is ys y gad o. Amo zo y gad o. Y plach plij ys eo a genitero. Mae'r gyfnither yn fer hyfryd. Y plach plij ys eo a genitero. A genitero zo y plach plij ys. O pwys yn wai i fas mae'r pwyd gos. Mae'r hen fwy yn pwyso ar ei ffon. O pwys yn wai i fas mae'r pwyd gos. A had y red bwynoch chi gyda lefron. Mae'r sgwarnog yn rhedeg yn gynt na'r milgi. A had y red bwynoch chi gyda lefron. Sgwarnec ydy clustiog, ond a had ydy yr ysgyfarnog yr anifael. Gwelyr hwn y wastel, mi welai gacen, mi welai deisen. Gwelyd o'n y wastel y welon. A mwyr zo mad a fwarin mo afad zo brein. Mae'r mwyr yn dda, mae'r mwyr deon yn dda, a mwyr zo mad a fwarin mo afad zo brein. Mae'r fwyaren yma fodd bynnag yn bwdwr. A fwarin mo afad zo brein. Ble hym ond dywysiad, felly dydy dy ddim yn treiglo yn dilyn y fannod. Ble mae'r ddau blat? Ble hym yn dywysiad? Ond mae grŵp pwysig iawn o enwau. Enwau gwrywaidd lluosog pobl. Mae nhw'n treiglo fel enwau benywaidd unigol. Felly, a besgitwrien a blisdeiso beison wa chei. Mae'r pysgotwyr yn hoffi bod ar y cei. A heb y zed, a besgitwrien a blisdeiso beison wa chei. Plis de rada besgiduri yn byw'n wachu. A'n dwristed a jomyn tîs wa'r nôt. Mae'r twristiad yn aros mewn tai ar lan y môr. A'n dwristed a jomyn tîs wa'r nôt. Siomr ar a'n dwristed yn tîs wa'r nôt. Yn tîs wa'r nôt e siom a'n dwristed. A gelinir i'n iawnc a gwms mat mae'r athrawon ifanc yn siarad yn dda, a gelinir i'n iawnc a gwms mad. Fa hwas i fo'n imgof gwnt a fazet, bydd cyfarfod y fori gyda'r beirdd. Fa hwas i fo'n imfod gwnt a fazet. Gynnyw egi a chwe nelwrien, mae'r hilwyr yn hirt. Gynnyw egi a chwe nelwrien, a chwe nelwrien zo gynnywic. A hwarzed y fwy'n tymo, bydd y gwir yr ochr yma, a hwarzed y fwy'n tymo, a gwgragedd yn tywal, a i gwragedd yr ochr arall. A hwarzed y fwy'n tymo, a gwgragedd yn tywal. A fahadwr i'n zo clem, mae'r masnachwyr yn cwino. A fahadwr i'n zo clem, ag a labwrir i'n dŵ ar ife, a'r ffermwyr hefyd. A fahadwr i'n zo clem, ag a labwrir i'n dŵ ar ife. A wedyn wrth gwrs, mae grŵp pwysig arall. Mae geiriau yn dechrau â cei i gyd yn treiglo. Felly, os nad ydy, os nad oes reswm i dreiglo yn feddal, enw benywaidd unigol, ac enw gwrio lluosog pobl, mae cei yn mynd i dreiglo yn llais ond ydy. Felly, caffi a haffi y coffi. Car a ha y car. Celyn y reised a helyn y reised yr athrawesau. Cymraeg a hemraeg. Mae'n enw gwrywaidd, gwrywaidd unigol. Felly mae'n treiglo yn llais. A hemraeg y Gymraeg. A henderw, cenderw a henderw y cefnder. Cenderw a henderw. A hiri y ceir. Ciri a hiri y ceir. Cleinfed
clefyd a fiechyd, a hleinfyd y clefyd ar y fiechyd, a hleinfyd. Cleinfeijw, clefydau, cleinfeidw, neu cleinfeijw, clefydau, a hleinfeijw y clefydau ar y fiechydon. Corn, cornel, neu weithiau mae'n golygu ardal, a hon, y gornel yr ardal. A honiw, y corneli neu yr ardaloedd. Wel, y tro nesaf byddwn ni'n edrych ar sut i dreiglo'r ansoddair yn dilyn yr enw. Cenw fo a chynton.